So, da gibt's nix zum Schalten. Also heißt das, dass ma da hinten raus müssen. So, Luftschleuse. So, schauen ma mal. So, die Wartungs- und Übergangsstation. So, un jetzt? So, jetzt san ma draußen. Oh, wo san die Viecher? Marine, get your ass to the communications facility as quickly as possible. You gotta get that message to the fleet. Da hammer was. Oh, ich hör noch was. So, jetzt hammer unser Ding noch gar net ausprobiert. Jetzt laden ma erstmal durch. So, da, oder? Die is eh schon wieder leer. So, unser Plasmagewehr. Mal schauen, was das so kann. Oh, das is gut. Oh. Können ma jetzt in die Hölle? Oh, die geht aber gut ab, oder? Die is ja ziemlich geil, die Plasmakanone. Was war das? Kein Scan. Passiert irgendwas? Nix. Oh. Der schaut aa schon nimmer so frisch aus. Jetzt gehn ma mal den Gang entlang. Oh, müssen ma jetzt da oben? So, und zwar mit der Schrotflinte im Anschlag. wir sind ja draußen. Oh, das war nix. So, da kommen en Haufe Spinnen, haben wir gesehen. Dann nehmen wir lieber wieder die her. Jetzt weg doch. So, das haben wir überstanden. Ich hör schon wieder an. Aber da hinten. Hallo? Oder da hinten? Aha, da ist er. Was sind das für Dinger? Okay. Da ist jetzt alles sauber. Aber wir sehen ja gar nichts. Ach, da sind die. So, einer weniger. Steigen wir um auf die Plasma Gun. Weil ich glaub, dass wir jetzt noch öfters mit den großen Dinger zu tun kriegen. Oh, da sind sie. Die Dinger, die schauen aus wie die Monster da aus dem einen Film, aus Invasion vom Mars. Die schauen da so ähnlich aus. So. Irgendwie kommt mir das da bekannt vor. Und es kommt mir also bekannt vor, dass wir da jetzt gleich auf ordentliche Gegner treffen. Und auf zahlreiche. Oh, was haben wir denn jetzt? Oh oh. Oh, jetzt haben wir Kettensäge. So, wir bleiben aber erst einmal bei der Plasma Gun. Die Kettensäge, die kenne mer ja mal hernemme, wenn mer im Nahkampf sind oder wenn uns die Munition ausgeht. Oh oh. Wo is er? So, Kugeln. Klick, um PDAs zu scannen. So, gescannt. Oh. Ich mag gar nicht weitergehen. Die is auch klar. Steigen wir auf die um. Oh oh, das is nicht gut. Ich seh ja gar nix, weil's doch stockfinster is. Oh, leck. Boah, ein Glück, dass die nicht vorher aushalten.